Y Bala yn bumed yn croesawu y Drenewydd orffennodd yn chweched. Bala wedi colli 4 yn olynol. Dyn nhw heb ennill gêm o gwbl yn y 6 ucha ers yr holl. Wedi mynd ar rediad o 12 gêm gyngrair heb ennill am y tro cynta yn ei hanes. Ydy'r Drenewydd, wel dim ond 2 nathon nhw ennill yn ail hanner y tymor a'r 2 fuddugoliaeth yna yn erbyn y Bala. Mae gen hwn dafliad hir. Sutton i fyny amdani hi. Mae dal yna i Sutton, awgrym o lawio. Sutton! Arpeniad gan Aaron Williams, arbediad campus gan Harry Lloyd. Cyfle gorau'r gêm hyd yma. Sut nath o fethu hi? Come on! Mae Shane mor agos yma nad ydy. Gath o 1 cyffyrdde, 2 cyffyrdde, mae'n troedd 1. Mae'n cael bach o lwc, mae'n bownsio eto. Drycha 1, 2. Am arbediad. Yna Luke Wall. Hidlath o droed chwith i chwipio hon i fewn. O, gwych gan Dave Jones. A dyna fel amddiffynwr, dyna'n union da chi eisiau weld ynde. Os ym byd gwell, fan ti'n clywed y golwr iawn. Dydy o ddim wedi cael tymor anhygol, cofia, felly mae'n just llechu lan maen wedi cael. Gath o mynd am hwyr iawn yn y tymor. One time, mae yna gic o'r smotin, oes wir, mae yna gic o'r smotin yn fan hyn. Ond mae law i fyny, dos am cwestiwn, dydy o ddim yn naturiol. Mae'n gic o'r smotin, mae'n benderfyniad hawdd i Mark Petch y dyfanwr. Be mae i law ond da yna, os ti'n bod yn ddewr, dwi'n y ben yna. Lloyd yn ceisio i gwneud ei hun yn fawr yn ei rwystro a Williams i'r rwyd wag. O, mi nath y golwr yn dda, mi oedd o'n anlwcus, ond mi fanteisiodd Williams i 15fed gol y tymor hon. Chwarter awr o'r gêm wedi chwarae Bala dim, y Drenewydd 1. Dyma heno yn noson nodedig iawn yng ngyrfa Colin Caton i 8 ganfed gêm fel rheolwr. Yn ei gyfeiriad Newell, piniad da gan Sears mond at Kieran Smith. Smith yn ôl at Burke. O'r adlamiad yn disgyn yn i Newell! Camgymeriad amddiffynol, Newell yn manteisio i'r eitha. Mae'r chwaraewr yma Newell de, mae'n synhwyro pan y broblem, pan y camgymeriad mynd digwydd. A'r bodiau draed, troedd un, i mewn un symudiad, mae'r cyffyrddiad gyntaf yn un gwych, allan o'i draed, wedyn yn gorffan i ar un y llawr, yn cosbi camgymeriad. Edwards. Gyffyrddus Dave Edwards, ond o'n dal i goes yn fyna Newell, o Jones, o'r arbediad allweddol yn fyna yna, o'r ergyd gan George Newell, di hangfa i'r Drenewydd. Dwi'n disgwyl o sgorio, mae'n efi sgorio 1, so mae'r hyder yna. Mae Robles. Jones yn ei chwipio hi fewn! Cyffyrddiad am arbel yng nghefn y rwyd! A Zeli Ishmael gafodd y cyffyrddiad ola! Matty Jones unwaith eto yn creu Zeli Ishmael, y Bala 1 y Drenewydd 2. Pwy wedi dod o'r wrth yr asgell sy'n anodd i farcio na ddeud ond cymryd gamble bach nath Ishmael a mae wedi gweithio iddo fo. Chris Hughes, yr angrediniaeth ar i wyneb o. Cowens y bêl, wel obeithiol yn fwy na dim. Yn edrych am Robles, mae'n disgyn i Nick Christian, ond mae Ishmael hefo fo. Mae Williams ar edad i fewn i'r cwrt. Williams! Wel, mi bwyntiodd Williams lle oedd o eisiau'r bêl yn do, a mi nath Rushton i reiti ar blat iddo fo. Mae Pete, dwi'n meddwl ydi o, yn just i'w daflu hyn o flaen y bêl i wneud rhyw fath o bloc arni. Cyffyrddiad gwael gan Kay a cyffyrddiad salach beth gan Aaron Williams dihangfa iddo fo. Wall, Pete! Penny yn clir! Sut ar wyneb y ddaear na sgoriodd Nathan Pete yn fanna. O bosib a dyna cyfle hawsa'r gêm hyd yma. Wel. Ti'n just gorau canolbwyntio a neu cysylltiad. Mae'n beniad rhydd. Arsan. Bêl i gyfeiriad. Kay! Cyfle arall i'r Bala. Ac i'r cefnwr canol arall, Tony Kay. Bêl allan at Robles. Robles
Shannon yn ei amddiffyn. O'r bel y gwirhau fewn i Drenewydd ag Aaron Williams. Wel, ffodus a deud y llia. Y croesiad yn cael ei chwipio fewn gan Robles. Mi dasgodd hi, oedd hi ar Harry Lloyd. Ti'n gwybod be, de? Pel droed. O un pen cae i llall. Cen methu cyfleu'n Bala. Nhw'n syrthio i gysgu. Gwrth y mosodiad. Wel, mae golwr yn is monach yn ei hefyd. A mae'n just taro fo mwy neu byd arall. A mae'n mynd i fewn. Wedi'r holl, ydy, hogia, dim ond 8 gôl nath y Drenewydd sgorio. Nath nhw'n sgorio 5 o'r heini yn erbyn y Bala. O, na chi arbediad gwych gan Dave Jones. O, fel y peniad gynol a Pete oedd i fewn yna. Arbediad rhagorol. Robles. O, greodd y drydedd. Jones greodd y gynta ar ail. A Rushton. So hwnna dwtch yn is. Licio'r syniad iawn, ond mae sgil anodd. Cymryd ti ar y hannar foli. Gigonel! Peniad oedd hi ar y llinell, arbediad da unwaith eto. Bale yn cael ei chwipio i fewn. Mae'r Bala mynd amdani fan hyn. White, y peniad o! Gan y rwyd! Newell. Mi nath Jones i ora. O, mae yna 20 munud difyr o'n blaen ni rwan y Bala 2 y Drenewydd 3. Game on! Yna i Marsan i gymryd y gecrydd i'r Bala. Chwipio hwnna mynd am gol a mi o Dave Jones yn effro i'r peryg. Arbediad da unwaith eto gan golwr y Drenewydd. Cliriad Newell ar i holi o Ryan Sears. Bale yn disgyn i Cowens. Dyma Ismael unwaith eto. Ismael creu lle mae'r ergyd! A mae di mynd i gafn y rwyd. Lloyd wedi dwyllo. Ismael fydd yn ei hawlio hi. Y Bala 2 y Drenewydd 4. Ia, oes na chwaraewr rhwng y gol, de? A Ismael o fan hyn, Drenewydd. Na ni weld fan hyn pan mae'n dod i fewn i ddyn. Lle mae Cowens? Ydy o flaen y golwr? Ydy o flaen yndi? O, ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl bod o'n cam sefyll. Rutherford. Bale yn disgyn i Kieran Smith ar gwiriad o'r arbediad gan Dave Jones. Newell mor agos at yr hat-trick. Jones yn hawlio'r cam sefyll. Da ni fewn i 5 munud sy'n cael ei ychwanegu. Oedd o'n mynd un ffordd a just y balans de eto i springio draws y gol i wneud yr arbediad. Y chwiban ola'n cadarnhau. Mae tîm Chris Hughes sydd yn mynd drwodd i rownd derfynol y gemau ail gyfle. I thought first half we were probably a little bit fortunate to come in 2-1. We gave away a lot of silly free kicks and allowed them to put pressure on us, and that carried on in the second half really. And we've had chances, they've had chances, but listen, the spirit and the endeavour of the boys, I can't fault that. And we've kept going, we've won the game, and you know, 1 down, 1 to go. And for you personally, Colin, are you ready to do it all over again next season? Absolutely, yeah. I'm going nowhere, and you know it's a lot of lads in there with their heads down. I'll never put my head down because I've run through things. I've been under pressure in my life before with lots of things, but you know, I'm looking forward to it. It's a challenge. Sometimes it's nice to lose to see how lads respond and see what they've got in them to fight it. What a game we've just had. How are you feeling and how pleased are you to get that win? Oh, I can't swear, can I really? But I'm tired. Lads are putting a great shift, and we had worked hard in the week, worked on good tactics, and it's worked hard today. Considering as well, you know, you guys have had a disappointing second half to the season. To get the win tonight, you're now 1 win away from another European adventure. How special is that? Well, even with the run we've had, we all had that confidence in the changing room. The gaffers all had confidence in us, and it showed we have got the quality when we went on that 9-game unbeaten run to get us into the top 6. And you are right, we did have a poor split, but the lads have always believed, always dug in, and it's showing off at the important time.